A Parau'r Dyfodol wrth gwrs, fel Sonia yw'r dosbarth bach yma nawr, Morgan. Sonia, chydig bach am y brids gwahanol sydd gyda ni nawr te o flaen y beirniad. Ni'n gweld y beirniad fyna wrth gwrs sef Arthur Walters o Callington yng Nghernyw. Felly, beth am y bridiau gwahanol ni'n gweld nhw gyd fan hyn nawr yn y llun? Ond den, so dyn ni'n gallu... Mae'n glen gweld bod 'na ambell i frid yma, ac mae'r gwahaniaeth rhwng, da chi gweld y Holsteins a jerseys o flaen nhw, mae yna dipyn o wahaniaeth. Ni'n gweld y Brown Swiss fyna wrth gwrs. Faint wyt ti'n wybod am y brid yna? Y Brown Swiss, dwi'n mynd gyfarwydd iawn efo'r Brown Swiss. Ond mae'r per clean iawn gen nhw fan'na, beth bynnag. Oes, maen nhw'n edrych yn wartheg braf iawn, y ddwy fach yna, dwy heifer fach neis iawn, hwnnw teg. Am beth mae'r beirniad yn chwilio felly mewn dosbarth fel hyn, achos Gwartheg Godro, twod fel arfer, ti'n gweld y gader yn llawn llefrith ag ati, a llawn llath, ond diw rhain ddim, felly mae yna ofynion gwahanol, mae'n siŵr oes? Oes, mae'r beirniad yn trio edrych am edrych ar ffordd mae'n sefyll i chorffi mewn, chi gwybod, all in all, fel fod ni'n dweud. Y traed a coesau, a chi gwybod, mae mewn dosbarth fel hyn, gennych chi cymaint o wahaniaeth rhwng Holstein a Brown Swiss a Jersey. Mae coesau ar Holstein dipyn mwy na'r Jersey. Ydy, ac ni'n gweld y ddwy jersey fach fan hyn nawr yn fryd poblogaidd. Iawn ac am ansawdd y llath. Pam ysdi am y jersey cross ma ti'n sôn, y jersey cross Frisian. Pam rheina yn hytrach na mynd am rhywbeth mwy pur fel jersey neu Frisian neu Holstein? Wel, problem efo. Ddim problem efo jersey, ond mae il llaeth jersey chydig bach llai neu rhai eraill mae fel Frisian. Ond mae butterfat a protein jerseys yn lot gwell, felly wrth croesi rheina efo Frisian, da ni'n gobeithio gael y gorau o dau fyd rhwng gael llaeth de a chydig bach mwy na beth ydych chi'n gael o jersey. A maen nhw'n wartheg bach caled yn dyn nhw'r jerseys? Wel, yn den, achos maen nhw'n pori trwy flwyddyn just efo ni, maen nhw'n dod fewn am 4 mis o gaya, ond maen nhw'n gofod bod yn galed i gofod cerdded bell bob dydd. Ydy, yn union. A'r trad wrth gwrs o ganlyniad a'r coesau'r ffordd maen nhw'n symud mor bwysig wrth i ni symud mlaen at y ddwy heifer Holstein sy'n tu ôl i'r jersey. A dwy Holstein reit olef yn hyn yn does? Oes, maen nhw'n wyn iawn, dyn nhw. Dwi'n mynd gwybod be mae'r beirniad yn meddwl o ran, dwi'n gwybod ydy'r lliwiau ddim yn dod mewn i ddyn fawr iawn, ond ni'n gweld bridiau eraill, mae gyd reit debyg. Yndyn, maen nhw'n debyg. O ran maint, mae rhain yn sefyll mas yn dyn nhw. Ond sy'n ddiddorol gwybod beth i pwysau hynna wan i gymaru efo'r ei jersey na. Dwi'n sawsa un peth a dwy o'r jerseys na. Bydde ti'n iawn a teulu Tregibi wrth gwrs yn arwen y ddwy Holstein. Maen nhw wedi cael sioe lwyddiannus iawn yn barod wedi dod i'r brig yn nosbarth y jersey ddoi. Fydda nhw wrth gwrs yn penca'n pwriaeth y fuwch odron hwyrach mlaen heddi gyda'i buwch jersey nhw. Ac ewn ni wedyn at y par Burgorn. I ni'n gweld yn y cornel y ddwy brown dywyll. Maen nhw yn y cornel fynco. Mae'n glen gweld bod y rhai shortons yma, achos dwi'n gwybod mae wedi bod yn bryd sydd wedi stryglo yn y blynyddoedd dim diweddar, ond mae'n glen gweld bod y bryd yn tyfu'n ôl wan fe. Ac yna, yn dilyn, mae'r Ayrshires. Mae rhain eto yn ddwy heifer fach neis iawn a smart iawn. Maen nhw'n... Un chydig yn fwy na'r llall. Chydig bach. Dwi'n ni'n... Maen nhw'n rhaid debyg i ddweud y gwir efo'r shortons. Sym lot o fan i, chydig oes? Na, maen nhw'n debyg. Yn ddwy heifer neis iawn war y teg. Croeso mawr iawn yn ôl i chi yma i Gylch y Gwartheg ar gyfer dosbarth Parau'r Dyfodol, y Gwartheg Godro. Morgan Tiwdor o Lanerfil sydd â fi'n gwmni ar hyn o bryd. Wedi bod yn gwylio'r dosbarth cyntaf yma heddi. A mae'n ddosbarth cry iawn, Morgan, yn dweud? Ydy, mae o. Gennym ni amrywiaeth o flaen ni, ond maen nhw'n rhai... Mae'n beth yw'r gair? Anifeiliad de o pob bryd o'n i. Ydyn, maen nhw. Ti'n iawn ar beirniad Arthur Walters. Wedi bod wrthi'n mynd
at y gwaith heddi o feirniadu ac yn dewis y dethol. A beth yw gofynion y dosbarth yma wedyn? O dan ba oed yw'r cyffrod bach yma, Morgan? O dan 19 mis ydy'r clas, felly mae o'n dosbarth anodd i feirniadu, rili, achos bod gennych chi gallu bod cymaint amrywiaeth, a mae'n amrywiaeth fel dyn ni'n gwybod yn y bridiau fel mae'n o bob bynnag, felly. A dyma ni'r beirniad yn anerch y dorf, felly fe dawelwn ni am eiliad nawr i glywed i sylwadau fe cyn clywed ac cyn gweld pwy geith y garden goch. For my first class today, I really have to admire the standard, the quality. Throughout each breed, they really have presented themselves really well, exceptional quality, and it's a great pleasure to see you here today. So I'd just like to put your hands together for all these exhibitors and just show your appreciation of quality cattle here today. I'm now just going to go out and tap out my champion and reserve, so please give a bit of a drum roll, build the pressure up. Wel, dyna ni y beirniad yn mynd ati nawr i ddewis pencampwyr Parau'r Dyfodol. A wedi mynd am y jerseys. A'r Brown Swiss yn cipio'r gil wobr. James Evans, Solfach, yw pencampwyr y jerseys. A'r Brown Swiss wedyn yn mynd ar gil wobr. Morgan, bydd hwn yn dipyn o gamp i'r Brown Swiss i ennill y gil wobr mewn dosbarth mor gryf. Bydd, chwarae teg mawr yr Brown Swiss. Oedden ni'n, pan mae'r jerseys mor fech, mae'n efo'r bridiau mae o'n job i roed heini yn pencampwyr weithio hefyd, ynddi? A dyna chi felly, pencampwyr Parau'r Dyfodol yn y dosbarth Godro, yn y Gwartheg Godro. Yn mynd i'r jerseys a'r Brown Swiss yn cipio'r gil wobr. Morgan Tiwdor, diolch i ti am dy gwmni.